días amigos, estamos hoy día sábado, agosto de 2020, año de pandemia mundial, pandemia del coronavirus 19. Estamos nuevamente aquí en el taller de Frankenstein, ¿sí? Esta vez nos toca revisar el Chevrolet Corsa, creo que es Corsa, que tiene un problema de encendido, pero es un problema de encendido, le podemos decir que crea un conflicto en la cual pierde fuerza, pero es alternativo. Hay días que está bien y días que está mal, momentos que está bien y momentos que está mal. Entonces vamos a revisar todo lo que concierne al sistema de encendido, conexiones, bujías, cables, chequear resistencia interna de los cables de bujías, chequear la tapa del distribuidor, chequear el módulo Hall, bobinas, pérdida de chispa, contactos, todo lo que se puede referir a la pérdida de fuerza y también a la pérdida, se supone que a la pérdida de energía. Este es un motorcito con inyección monopunto. Se desempeña perfectamente cuando ese conflicto desaparece. Entonces vamos a asegurarnos con hacerle un chequeo de bujías, cables, todo, como vuelvo a repetir. Vamos a cambiar todo este conexionado. El carro el motor prácticamente no pierde, continúa trabajando. Dice el propietario que a veces da la impresión de que trabaja un cilindro menos, se normaliza y así. Entonces por aquí en ese lado descartamos el sensor Hall de este distribuidor, pero de todas maneras vamos a darle un rechequeo a todo el cableado. Aquí tenemos trabajo hasta las 12:30. Estamos en la ciudad de Trujillo, en la avenida América Sur 1990. Gracias.